täna on siis 24. august 1920. Kena päiksemaisteline esmaspäeva hommik. Stopp! Me panime praegu 100 aastaga puusse. Kõigest 100 aastaga, sellest ei ole midagi. Peab uuesti alustama. Ütlesin 1900. Noh, ega harjumuse jõud on suur. Ja mõtle, kui kaua sa oled pidanud 1900 ütlema. Tegelikult on mõnus time travel. Aga vaata, vigade parandus on alati võimalik. Iga targa raamatu lõppu pannakse vigade parandus. Just. Joota siis on 2000. Ja talu koha täpsusega. Ja istume siin Alusta uuesti. Täna on 24. august 2020 aasta. Minu nimi on Villu Jahilo, 91 aastat vana, vigade parandus 91. aasta jookseb. Istume siin Uuskülas, ennem nimetati Uudenküll. Toomatalu õues vaatame kauni perenaise Kristiina ilusatesse silmadesse ja räägime möödunust ja kui võimalik ka natukene tulevikku. Ja tere, mina olen Alar Krautmann. Mina olen siit natukene maad edasi Põdrahiiel ja olen siin sisse tulnu, et ei ole põliselanik siin. Ja mina olen siis vist 52 aastane. Et ja siin Toomatalus olen varemgi olnud, jah, väga tore paik on see tõesti. Ja hakkame siis rääkima siinse piirkonna väega paikadest. Et kumb alustab? No selles mõttes muidugi ma annaks alati sõna Villule, kui et ega mõnes mõttes see minu selline rääkimine siin ongi selline, et kes ma olen, et ma mida ma räägin, et ühest küljest tõesti, et ma ei ole selle kohaga väga kaua olnud seotud, et minu siin seotus on selline nagu kummaline, et mind justkui on kutsutud siia ja see perenaine, kes mind kunagi siia kutsus, et teda praeguseks enam ei ole. Tema rääkis küll väga innustunult sellest paigast ja olen mina selle innustuse saanud nüüd ka nagu omale kaasa, et tõesti see koht nagu üldse Lahemaa mõttes on nagu minu jaoks väga eriline koht nii looduse koha pealt kui pärimuse koha pealt. Aga et teisest küljest jah, kuigi ma ise tegelen siis pärimusmeditsiiniga suurel määral, siis ma olen olnud nagu üldse selline võib-olla mitte nagu peavooluga kaasamineja ja et võib-olla selle kiiksu pärast et eks see inimesi ikka huvitab need inimesed, kes natuke kiiksuga on, et minu kiiks ongi siis võib-olla ka see, et ma olen lapsest saadik olnud niisugune looduses uitaja ja ei ole nagu aru saanud päriselt sellest, et kuidas maailm teiste jaoks toimib ja kui nüüd ka see pärimusest on jutt, et siis mulle nagu on alati sügava kummarduse kõikide folkloristide ees, sest selle kaudu me saame üldse midagi aru, et mis siis on nagu toimunud, aga ei taha ma sellega nagu oma sisemuses nagu leppida, et mis siis nagu pärimuses leitud on, sellepärast, et kui me räägime nagu sellisest loomusest või tunnetusest, et siis see on pigem selle kohta, mille kohta meil on pärimus, on see juba nagu kas muutunud või kõverdunud või et ta on nagu sunnitud olnud kõverduma, et ega see me ju seda
et meil on seda võõrvõimu siin käinud üle päris palju ja ka päris paljud on minu käest siis küsinud, et noh, et kuidas me siis, kas me siis oleme nii nagu siuksed painutatud ja viletsad olnud, et ei ole viletsad olnud, et lihtsalt ega meil palju valikuid ei ole olnud, et me oleme isegi noh, palju sajandeid ju tegelikult nii-öelda olnud paindumatud, enne kui me siis oleme sunnitud painduma olema ja see meie olemus võib-olla pärimuse mõttes ongi noh, et mind huvitab nagu see, et milline me olime siis nagu enne seda, kui me oleme sunnitud nii-öelda väga palju painduma, omaks võtma, teisiti tegema. Et noh, et ma tahaks siis nii-öelda pigem nagu seda libahundi Tiinat uurida, kui seda, et mis siis need ülejäänud tegelased seal tegid. Et minu jaoks on ikkagi nagu see Tiina seal huvitav. Et ja ma ei teagi, et küsige või mul on nagu niimoodi, et millest. Kuidas sa eristad seda väega? Aha, hakkame need samad taluõued, millest me enne rääkisime. Et taluõuede koha pealt, et noh, minu jaoks ka jah, et ega mina ei ole nagu mingisugune selgeltnägija või tunnetaja, et mina olen üsna niisugune maine ja praktiline inimene, et ma olen füsioterapeut oma hariduselt ja noh, tegelikult tahaks küll enda kohta ikkagi tasutark või massaažiõpetaja öelda, et seda olen ma nagu rohkem kui füsioterapeut, aga noh, et minu jaoks need vanad põlised kohad, et mis seal on see, et ega iga tegevus jätab jälje, et on see siis loomade tegevus või inimtegevus ja inimtegevus tavaliselt jätab tugevama jälje kui loomad, seda tegelikult mõnes mõttes kahjuks, aga vahest ka õnneks, et ega see inimtegevus on tihtipeale olnud ka selline, mis on kohtadele juurde andnud või siis mõjutanud neid ka heas suunas, et me mõnes mõttes otsime nii-öelda nagu noh, osad inimesed peavad loomi noh, nagu täiesti mõttetuteks ja keda tuleb ainult süüa ja teised peavad nagu neid nagu väga kõrgeteks olenditeks nagu selles mõttes, et nende instinktid ja et kelle poole püüelda on ju, et me oleme nagu kaotanud selle kõik ära ja ma isegi nagu ei oskagi öelda, et minu jaoks see noh, inimene ikkagi võiks olla no nagu selles mõttes, et oma arengult pisut kõrgem, et aga ta ei taha seda väga välja näidata, et ta arenenud on, et ta kipub nagu jääma kuidagi sinna oma tegevustes, kui sa nagu vaatad suures pildis ja suures plaanis nagu looduse suhtes või et siis ta kipub pigem nagu selliseks barbariks ja nagu destruktiivseks hävitajaks väga suurel määral kujunema, et aga seda poolt, et mida tal potentsiaali on, et luua, hoida, teha asju paremaks, et see on meil täiesti olemas ja sellega ka väga paljud siiski tegelevad. Ja et siis nendes paikades, kus on suhe loodusega olnud hea, kus inimesed on jälginud traditsioone ja traditsioonid on ju meil noh, et võib-olla ma ütlekski selle ära, mis on minu jaoks nagu olnud, tihti küsitakse, et noh, et mis on Eesti pärimuse siis selline filosoofia või nagu põhialustalad ja on selle üle nagu hästi palju mõtisklenud ja viimasel ajal mulle meeldib nagu noh, pool naljatamisi hoopis öelda, et meie nagu kõige nagu see alustala on hoopis mõnu, et ja siis selle peale tavaliselt muidugi kortsutatakse kulmu, et mõnu on nagu see, mida tundub, et nagu noh, viisakas seltskonnas nagu ei tohi öeldagi, et mismoodi see mõnu saab olla kuidagi meie pärimuse sihuke alustala, et aga jah, et kui me võtame nagu suuremas plaanis, et mis siis oli meie selline, et kuidas tegutseti, et siis see oli see, et tegutseti läbi nende asjade, mis teevad elu paremaks. Et noh, näiteks, et kui ma ei tea, heina niitsime, et siis kui me tegime seda sellise tundega, et mulle meeldib seda teha, et ma naudin seda tegevust.
et siis tuli hea ein. Hea ein annab hea loomasööda, see annab hea piima, head piima juues me muutume paremaks. Ehk siis selle mõte on kõik, et homme on parem kui täna. See on tegelikult nii lihtne, et kui sa mõtled, et ükskõik millist tegevust tehes, sa teed seda niimoodi, et see muudaks nagu homse päeva paremaks. Selles on väga-väga sügav filosoofia. Ja seda on kandnud hästi paljud inimesed ikkagi vanal ajal ja kui selliselt on toimitud talus, siis on ka see talu edenenud ja ka kõik, mis selle talu ümber on, tegelikult nii linnud kui loomad on saanud sellest osa. Et see ei ole päris niisama, et ma teen siin midagi, et sellega on inimtegevusega on alati seotud nagu meeletu suur hulk faunat ja floorat, eks ole. Et ja mina muidugi olen nagu võib-olla vähem selline talukohtade fänn, et mulle need talukohad tegelikult ka väga meeldivad. Aga et mulle meeldib nagu, mida ürgsem loodus, seda rohkem mulle meeldib. Et mina olen olnud jah, nagu selline metsades kondaja ja kolaja. Ja eks ole, seda mulle vanemad vahepeal isegi ette heitsid, et mis on nüüd kolad ringi, et tööd on vaja teha. Aga eks ma tol ajal ei saanud päris arugi, et miks ma seal kolasin. Et aga nüüd eks see ole andnud natuke võib-olla ka seda tunnetust, et mõned kohad tunduvad nagu vahvamad kohad kui teised. Ja ega mina mingisuguseid energiasambaid ja niisuguseid asju väga ei tunneta, et minu tunnetus on kuidagi teist laadi, käib kuidagi teistpidi. Ega ma nagu alati ei oska seda ka sõnadesse panna, et mis kaudu see siis alati käib, aga et eriliselt on mind rabad huvitanud mingist ajast alates. Ja et palju räägiti, on ikka räägitud hiiepaikadest. Alguses, kui nendest hiiepaikadest hakati rääkima, siis ma käisin ka kaasas. Mul kadus mõnes mõttes nende hiiepaikade vastu huvi korraks ära. Sest kui inimesed käivad, räägivad naljakaid jutte vahest seal, käituvad kuidagi imelikult ja kontrollitult, tehtult, nii nagu esimene kord mul juhtus. Ühes kohas oli tegelikult see ei olnud mingi hiiepaik, oli nii-öelda istutatud koht, kuhu oli pandud siis mingi kuju, siuke nii-öelda vanapagana kuju, mida loobiti kivi või nende käbidega, et see pidavat siis tore olema. Ja siis mul kadus nagu isu teistega koos kuskil hiiepaikades käia ja ma käisin lihtsalt vanades metsades, mis olid puutumatud. Ka ühel hetkel ma nagu avastasin siis nii-öelda hiiepaigad ja need uuesti, et ma sain aru, et mis on nende väärtus ja mis on nagu just see, et kuidas tegelikult hoiti ja kuidas nagu, milline suur tähtsus on nagu sellel, et nad on olemas olnud, et nii-öelda külaelanikule oli paik, kuhu minna alati ja et kuidas nagu tekkis üldse meil siis maarahval see nagu metsa hoidmise suhe või suhestus selle metsaga ja ka see, et kuidas see on siis säilinud praeguseni, et kui enamuses Euroopa riikides praktiliselt metsa ju ei olegi ja meil praegu ka laastatakse seda päris nagu julmalt, siis vähemalt on tore tõdeda see, kuidas see inimestele korda läheb, et see ei ole nagu inimestele ükskõik. Ja just see, et jah, et kui oluline on siis see koht, mida siis, kus inimtegevus ei ole sekkunud, et on siis nii-öelda nagu need nagu majandamise kohad, mis on nagu puupõllud ja siis on need kohad, mis siis on nii-öelda saanud oma loomulikul moel
areneda, et kuidas siis, et vanad puud on saanud märku anda, et noh, sellest, noh, ma ei tea, sellest pole võib-olla praegu mõtet hakata rääkimagi, et sellest ka ju väga paljud ju teavad nüüd, et kuidas nii-öelda taim on võimeline märku andma ja kuidas ta on võimeline, kuidas puud on võimelised kohale kutsuma nii-öelda loomaringist abiväge, et kui üraskite invasioon jälle tulemas on ja et see, mida praegu on avastatud puude kohta, et see on hämmastav maailm, et aga sama hämmastav maailm oli siis see, mida vanasti selle kohta teati, arvati ja tunnetati, et ega me seda päriselt ju kõike ei tea, et kuidas see siis oli ja kuidas seda tunnetati, aga võime sellest natukene aimu saada, et kui me, et minu jaoks ka, et see pärimuse teema, et alguses, kui ma nagu hakkasin sellega tegelema, et siis kuidagi tundus, et midagi nagu on sealt puudu ja siis ma saingi aru, et ega see, mis tegevusi tehti, et see on tegelikult nagu mingi väike osa, et olulisem oli nagu see osa, et miks seda tehti ja mida tunnetati selle juures. Et see on nagu see suur maailm. Et kaasa arvatud nagu ükskõik millisesse siis looduse osasse suhtumine, et loodus oli kõik elav, nii nagu meie praegugi oleme hakanud aru saama, et kõik elab, et isegi kivi mingil määral elab. Küll omamoodi, aga ikkagi elab. Et selle, et kui sa hakkad nagu seda tajuma, et siis see maailm hakkabki muutuma nagu selliseks mitmedimensiooniliseks, et on väga erinevad niisugused tasandid ja suhtlemisviisid ja minu jaoks oli ka algus oli väga naljakas see, kui inimesed läksid puude juurde ja hakkasid nendega inimkeeli rääkima, et mulle tundus see natuke naljakas, mitte üldse halb. Tegelikult see on tore, kui inimesed niimoodi räägivad, aga alguses tundus mulle kuidagi naljakas, et maapoisina, et sa ikka kuidagi suhtled nende puudega, aga sa ei pea tingimata kuidagi inimkeeli püüdma nendega rääkida. Et kuigi ega see on ju ainult hea, kui niimoodi räägitakse, et ega see puu saab sellest ikka osa, sellest energiast ja sellest tunnetusest, ega see pole kuidagi halb, aga minu jaoks oli see alguses nagu naljakas, et ma arvan, et maainimene on ikka suhelnud vaistlikult kuidagi iseenesest selle puuga, et ega et meil näitab kas või seda vahet, et kuidas siis et mõnedes kultuurides ei ole probleem lüüa naela puu sisse. Et lüüakse täpselt samamoodi nii nagu laua sisse või ükskõik kuhu, on ju. Et meil nagu elusa puu sisse nagu ikka on raske lüüa, et sa nagu pead natuke ennast nagu ületama selleks, et sa sinna sisse lööd, et seda kui vaja, siis vanasti olen isegi seda teinud, et tegin karjaaeda, siis isa ütles, et näed, et siin on need lepad, need lähevad nii varsti maha võtmisele, et peame siia siis selle naela, on ju. No ei olnud mugav lüüa. Lõin küll, aga ei olnud mugav seda teha. Paha oli. Et selliselt olen ma kasvanud ja siin kohas olen ma neid siis erinevaid kohti, et mul endal on siis seal läheduses on jah, et mida minuga jagas siis see perenaine Velia Pompa, tema siis sinna põdra lõpele ostis 1977 aastal talukoha ja tema oligi siis see, kes mind sinna kutsus ja meelitas sellesama nii-öelda seal pidi olema ka vana hiiepaik, aga keegi seda täpselt ei tea, kus ja kuidas see oli, et aga kindlasti oli seal Allikate ema ja see Allikate ema oli üks kohtadest, mis mind väga võlus, et eriti kevadel on siis seal on tunda kuidagi väga, et kuidas järsku muutub kõik teistmoodi
et eks see vesi ja veega kaasnev selline energia või mis iganes, kuidas seda nimetada, et eks see kindlasti mõjub ka, aga midagi on seal nagu veel, et väga, väga teistmoodi paik, et nüüd küll saare katk tegi seal puhta töö peaaegu, et võttis sealt, seal oli väga, väga palju sangleppa ja saarik oli seal, et seal oli väga palju saari. Et need kahjuks võttis ta nüüd maha, aga mis on minu jaoks jällegi nagu hämmastav, et enne, kui see saare katk tuli, siis vahetult enne seda külvas saar niimoodi täis, et ma ei ole mitte kuskil näinud sellist nagu oleks saare põld, nagu nii tihedasti täis sealt kõrvalt. Ja siis tuli saare katk ja võttis praktiliselt puhta töö. Ja need noored saared on kõik olemas. Päris õnneks puhast tööd ei ole, et seal ikkagi selliseid nooremaid saari on jäänud natukene järgi ka. Et aga muidugi see maastik on nüüd väga muutunud ja ta on väga niimoodi puud üksteise otsas. See omamoodi on niisugune karm pilt, et aga ma tean, et loodus sätib selle kõik korda ja kõige parem on sinna mitte vahele segada, et õnneks on see olnud nii vesine paik, et sinna nagu inimkätt tõenäoliselt väga sekkunud varem ei ole ja ma loodan, et ka edaspidi saab sellega seal nii olema. Siin neid selliseid nii nagu me ütleme väega paiku, et ega mis selle koha väekaks teeb, et eks need ikka olegi need vanad puutumatud kohad, et neid on siin omajagu, et siin selle Kuueristist minna on üks allikate koht on väga ilus ja selline väekas koht, siis neid on muidugi siin päris palju, et aga siis seal Joaveski lähedal, et seal väidetavalt ka vist on olnud siis, aga sellest ma päris 100% kindel ei saa olla, aga tunnetuse koha pealt on küll kohe tunda seal koht, kus on nagu, olen sealt ikka teinud matku läbi vahest, et siis küsid inimeste käest, et kas on midagi teistmoodi tunda, on küll tunda, et ikka praktiliselt kõik tunnevad, et on teistmoodi. Ja üldse see, need jõe kaldad kõrged, et see kogu see Nõmme-Veski kant ja see on ikkagi nii haruldane, et seal võid lihtsalt ennast ära unustada olema ja jalutama. Aga jah, minu jaoks võib-olla kõige erilisemad paigad on isegi rabad. Ma sood ja rabad avastasin enda jaoks alles hiljuti tegelikult, või ma ei saagi niimoodi öelda, et ma avastasin nad nagu uuesti, et ma olin ju lapsest saadik isa-emaga rabas käinud ja ka mind alati isa hoiatas, et kui sina lähed sinna laugaste lähedale ja et siis sa vaatad, et kuidas see kõigub ja õõtsub ja et siit läheb ohtlikuks nüüd ja ma kõike seda niimoodi siis olen jätnud endale selle hirmu natukene sisse ja võib-olla see nagu lapse hirm võib-olla selle juures, lauka juures ongi nagu mõistlik, aga ühel hetkel, kui ma uuesti siis nüüd avastasin, et ma hakkasin nagu inimesi ka viima rabadesse ja soodesse, siis ma tahtsin olla kindel, et kui kaugele võib siis nagu minna, et ilma, et see ohtlikuks muutuks, siis ma sain aru, et mina ei tea ühtegi kohta, mis oleks ohtlik. Et ma loodan, et ma sellega valet sõnumit ei anna inimestele, et nii kaua, kui sa oled paljajalu ja nii kaua, kui sa oled nagu harjunud kõndima ja sul on natukenegi jõudu ja sa oskad ujuda, ei ole mina veel kohanud, ma olen proovinud kõik laukad läbi nii palju, kui ma olen neid leidnud. No ei ole leidnud ohtlikku kohta. Et seal on lihtsalt oskus kõndida, et kõndida jalgade peal, siis
kui hakkab rohkem vetruma, siis paned põlved appi ja siis ühel hetkel paned ka käed appi ja siis ühel hetkel lihtsalt hakkad ujuma. Aga et sellist kohta, kus nagu ei saaks edasi või kuidagi see nagu, siis sa pead olema oskamatu või on sul jalanõud jalas. Sul on riided seljas ja no loomulikult jalanõude ja riietega vajuda sisse on juba ohtlik. Et üleüldse ma leian, et rabas, muidugi jahedal ajal ei saa alati paljajalu käia, aga rabas nagu üleüldse, et kui käia, et siis oleks mõistlik seda teha paljajalu, et mitte neid taimi kuidagi rikkuda, et tõenäoliselt enamus suuremaid loomi rikub oluliselt ikkagi rohkem sellisel juhul, kui sina oma paljaste jalgadega, et kui sa kõnnid. Ja kuivad samblad muidugi samblikud tasub kõrvale jätta, et sinna otsa ei maksa ka ronida siis. Aga miks ta selline mind kuidagi tõmbav paik on ilmselt just see, et seal tajud sa nagu seda päris jürgset olemist, et need puud on, mis on nagu väiksed puud, on juba iseenesest vanad puud. Ja kuidas need laukad on tekkinud ja kogu see omamoodi vaikus ja samas ka siis need sellised tavaliselt on seal need sookured ja haigrud ja kui sa sealt suudad ka mõnda rebast ja niisugust tegelast kohata, et see mõjub kuidagi teistmoodi kui võib-olla nagu metsas, tavametsas seda. Et need on minu kiiksud, jah. Kuidas, Villu, sinu kiiksudega on? Palju väega paiku sa siinkandis tead? Eks nende kiiksudega ole vist nii, et eks see elu ole ise nagu öelda, silmad lahti teid. Väikesel lapsel on oma maailmavaade. Temal on see kõige tähtsam see, kuule emme, esimesed sõnad, mida suuremaks, mida vanemaks, silmaring läheb suuremaks ja vaata, siis on inimese loomus, hakkavad sul tekkima küsimused, miks see emme nii on, miks see asi nii on ja nii see mõistus ju ka saab. Ja eks siis nagu see mõistus läheb suuremaks ja soovid lähevad ka suuremaks. Ja kui ma näiteks nüüd kuulasin siin sinu tead juttu, no jah, meie võime kõik omale jääksime mõttes, arutame kõik need elufilosoofiad läbi. Minul on praegust alati, see on nagu sisse juurdud, kui hommikul, kui ma pole mitte üksinda kodu, et on pered kedagi. Hommikune ikka kohvilaud või söögilaud. Kõigepealt küsin, et mis siis täna hommikused värsked uudised on? Öeldakse nii nagu siis Vene ajast pärit, et istume sõbraga laua taha, et hakkame nüüd maailma parandama. Nii on nende uudistega ka, et mis on sündmused on. Ja vaata sellepärast nüüd, et kui minna nende loodusteemade juurde, väiksel lapsel on nüüd see ainult see, kõige tähtsam on see emme. Nagu siin ütlesime, need
soovid ja teadmise isud lähevad kogu aeg suuremaks ja tekivad mõtted ja kui ma nüüd iseendast hakkan rääkima, mõtted, et miks see tee läks sealt, see koht läks sirgelt, sealt äkki läks mingisuguse suure kõverikuga sisse, mis see kõverik seal siis on? Miks siis vanasti seda teed ei tehtud sirgeks? Ja siin omal ajal, kui siin see arheoloog Tanel Moora, ta siin kaevas, eks ole, neid kalmeid, kuule, vist jumal kui sealt 10 aastat vist ja ikka terve epohhi. Ja kuna tema oli ka suur, ütleme, ta oleks võinud arheoloog oma teadmiste järgi olnud, et mis taimed kuskil kasvada ja vot sellepärast, et sai ka, kuna mina olen ise põllumajandusega nii palju tegelenud, põlduga kündnud ja külvanud ja et ka teadsid ära oma piirkonna maa struktuurid. Mõtisklesid, et miks see nüüd nii on, et kuna ta on iidne merekallas teatud ajastul, miks siin käivad niisugused lühikesed, väga huumuserikkad maaosa, sealsamas on liiv ja tekivad ka küsimused, et miks see nii on ja niisugune üldine tunnetus, et mis pärast maa peal on tekkinud, miks see, näete, see Uusküla, miks see just siia tekkis? Miks ta ei tekkinud kilomeeter sinnapoole või kilomeeter lõuna poole? Ja nii üksiktalude ja asjade kohta. Et selle koha peal on tulnud allikas välja. Selle teise koha peal on mingisugune suur kivi. Ja inimese loomus on ikka iga asja kohta mõelda see jutt juurde. Tihtipeale pärimus, tihtipeale kuidagi kellegi fantaasia. Ma tean asja väga ilusaks ja tihtipeale teen hullemaks, ütlen, et küll see oli ikka kuradi morni näoga mees, tead. Aga teine ütleb, et mis sajad, aga kuule, et tal oli naine ka, aga see naine ütles, et mul on maailma ilusaim mees. Kuidas sa seda siis tõlgendad? Öeldakse, igal ühel on see ilu oma silmades. Aga mida tahan öelda, et inimene on ilmselt aegadest peale otsinud omal seda kõrgemat võimu või ütleme, ema oli enne, isa, kõrgemad võimud, jumalad, leiutas omale jumala, jumal oligi nüüd see tundmatu kõrgem võim. Kas ta oli taevas või oli nüüd selle suure kivi sees seal või oli selle suure puu sees või olid nad tihtipeale koos. Ja inimene läkski sinna selle puu juurde või kivi juurde, mis ajal tema hakkas käed risti panema. Võib-olla see käe risti panemine on hilisema aja sünnimist, aga me ei tea. Kui laps sünnib, tal on käed ka, kuule. Kas on rinna peal risti, mina ei tea. Aga rohkem nad on ikkagi niimoodi ka rinna peal risti. Aga võib-olla see jumala palumine tuli ka sellest. Aga võib-olla need budausulised või Allahid või nendel on teistsugused liigutused. Neid taevajumalaid omal või kuidas need mõisted on. See on niisugune filosoofia, et
see on omaette teadus, selle kohta on paksu raamatut kirjutatud ja muidu on elutöö preemiad tehtud, on siiamaani. Siiamaani mulle tõi vast paar nädalat tagasi keegi tõi kuskilt raamatukogust välja visatud Marxi ja Engelsi, kuule, suured filosoofiad, ma ütlesin, et jumal, mul on nii tarkasi raamatud, et ma võiksin teada riiki juhtida. Aga no need on välja visatud, aga ma ütlesin, ja siin muuseumis on need minul parajad kohad, võib-olla keegi tulevikus neid raamatud enam ei ole. Oota, aga näe, seal on tead, vaatavad, kuidas need Marxi filosoofiad ja Engelsi omad. No ja see nüüd selleks. Aga et vot nüüd otsides omal seda moraalset tuge, seda püha või kõrgemad võimu. Vot siis olemegi nüüd selle püha allika juures või selle puu juures ja see saigi minul sai seal ühesõnaga inimesel selleks kõrge võimu kohuks, kus sina said oma hädad ja mured minna selle allikaga ära rääkida. Ja see ilmselt rahuldas. Ja kui sa hakkasid asja uskuma, siis tihtipeale hakkas see asi sündima ka. Kui sa last alati kiidad, ütled, sa oled tead kena ja ilus ja hästi teed, tuleb välja, laps hakkabki seda uskuma. Aga kui sina sisendad talle kogu aeg, et sa oled niisugune äpu, kuule ei saa hakkama, seda ei tohi ju teha. Öeldakse, et miks vahest öeldakse nii, et mees ja naine lähevad ühte nägu. Seda on ju tihtipeale räägitud. Isegi koeraga lähevad ühte. Jah, et no mingisugune, kuidas öelda, mõjutus, nähtamatu suggestion on olemas. Ja noh, muidugi see geneetiline ülekandvus ikka tütred tahavad olla ikka emasse minna, pojad ikka isasse minna ja siis tulevad igasugused vahekombinatsioonid ka, kuidas öelda, ka nagu öelda mõistuse poolest. Teise mõistus on läinud, näed, teise poole peale, teine on teise poole peale. Kõik on omavahel kuidagi seotud, aga nüüd konkreetselt minna nende pühapaikadesse. Ega mina siin eraldi ei ole nagu selle teemaga tegelenud, aga mis on elatud ajal ja esivanemate juttude järgi. See on ainult, eks ole, suurem osa kõikidel inimestel, tavainimestel. Saan ainult nii palju öelda, et muidugi meie piirkonnas tuntud need nõia ja iie nimetused, need on peamised. Aga nüüd see kõige rohkem tuntud, see Ilumäe Kõnnu talu Iie Allikas ja Iiepuu, need on vast kõik see vanemad. Et Iiepuu, tähendab see Niinepuu, selle all jooksis Allikas. Ja muidugi mina olen mitmed korrad sellest rääkinud, et minu isa oli sündinud 1892. Tema meenutuste järgi, et kui me veel poisikesed olime, siis käisime seal Iie Allikas sobrimas, et vanad inimesed olid käinud sinna raha annetamas. Ja ka muidugi see hiljem on see jutud, et midagi muud toiduainet ka, aga no toiduaine ju rikneb, aga no juba sinna midagi viidi. Aga kas nad sealt seda mingisuguse münte leidis, aga niisugune
fakt on, tähendab sellest 1900. aastast on tähendab kirja pandud ja mälust mällu kantud. Et juba see siis niisugune tegevus oli tuntud. Ega siis paljas jutt ka alati ei tule, nagu öelda, tühjast kohast. Ja muidugi tähtsal kohal ikkagi, eks need ole siis ka nüüd ikkagi juba hilisemate sajandite, võib-olla 300-405 aastat tagasi need nõiakivid. No see on teine kategooria. Aga et seal meie nagu Ilumäe piirkonnast vaadatuna oma selle lähedal niisugusi ekstra teisi nimetusi nagu suuremad nimetused vähemalt pole, on need Iie metsanimetused, nagu see Ilumäe küla koha pealt minna alla sinna põhja poole, Korjuse küla lähedal, vot see Iie, mõlemad pidi on öeldud, Iie, alune mets. Vot see oli üks niisugune ilmselt vist väga tuntud nimetusega paik. Aga et seal oli ka nõiakivi. Teised ütlevad, et oli ta pühakivi. Võib-olla mõlemad. Aga nüüd tuntud sellel ajal, minu isa jututuse järgi, et see loobunõidja käis üle Lauka soo, käis Iial, ohvri kivi peal nõidumas. Et küsimus tuli, miks siis see loobunõid nüüd üle Lauka soo käis siin Iial kivi peal nõidumas? Et kuidas seda seostada? Ei tea. Aga Võsupere küla koha peal on üks nimetus Vähiseljaku poolt. See Vähiseljak käis nagu põhjast lõunasse üle Lauka soo nuka Loobu jõe ääre. Et nüüd tuleb küsimus selle nimetusega Vähiseljaku. Et oletus vanal ajal, et see niisugune kõrgem niisugune seljandiku osa läks siit Palmse poolt Loobu jõele. Võimalik, et iidsetel aegadel käidi sedasama seljandiku mööda Loobu jõel Vähil. Et kuidas tuli niisugune nimi? Vot niisugune mõte või niisugune selgitav niisugune mõte.